कल यानी 19 अक्टूबर को कंचनपुर के हजाछड़ा गांव में तिपरा दल के सभा में IPFT, CPIM, BJP जैसे पार्टी छोड़ के नौ परिवार के 17 वोटर्स प्रभावित होकर तिपरा दल में शामिल हुए हैं। सभा में मौजूद थे तिपरा सेंट्रल कमेटी के अध्यक्ष श्री फिलिप रियांग, दस्ता सब जोनल चेयरमैन श्री प्रणेंद्र रियांग और कंचनपुर तिपरा दल का अध्यक्ष श्री दर्शन कुमार रियांग। Bini je chwngmo success wngkhe no chwng Tiprasa, Tripura manangni je chini kongbara Tiprasa chwng slengni yoknai. Slengni jokhon chwng yoknai, mawnai aphuo chwng. Tao naiye nuk tongo Mizoram, tao naiye nuk tongo Nagaland, tao naiye nuk tongo Assam. Borokni msa sadin tong tongo. Mizoram ni Mizo rok msa sadin wng tong tongo. Mizo jatini keha borokni Mizoram ha tongmo se tini borok sadin. Khula tongmani borok. Same abo dino chwng pho Greater Tipraland chwng maiye phaikhe chwng pho sadin wngnai apho chwng. Chwng Tiprasa rok, chwng Kongbara rok, apho chini ha wng thanai, chwng apho sadin chwng tongmani. Apho chini msa rok company thang yo ha abole. Je company thang tongmano pherao twinai apho chwng. Mami, chini tu hunma bini jati, bini jati surano chwng apho twi biye tu huri mai.